Os trowch i'r tap, mae wastad dŵr yn dod allan. Mae pawb yng Nghymru yn disgwyl gael cyflenwad di-dor o ddŵr. Ond ddim ar chwarae bach y mae bwydo dros 90 o weithfeydd trin dŵr yng Nghymru gyda dros 828 miliwn litr o ddŵr trwy 30,000 kilometr o ddifellai. Ond mae dŵr Cymru yn wynebu sawl her yn cynnwys tywydd garw, pibellau'n byrstio, tirwedd heriol Cymru, gall pob un ohonyn nhw effeithio ar ein cyflenwad dŵr ni. Oherwydd hyn, mae rhaid i rhwydwaith dŵr Cymru fod mor hyblyg ag bosib i sicrhau fod y dŵr yn parhau i lifo, hyd yn oed os oes yna broblem. Mae bod yn ddibynadwy yn allweddol i lwyddiant dŵr Cymru, sy'n golygu bod dŵr Cymru o hyd yn pwyso a mesur ble mae angen ehangu'r gwasanaeth, a ble mae angen adeiladu gweithfeydd trin dŵr newydd. Ac ar ben hynny, mae angen iddyn nhw ymdopi gyda ffurwedd mynyddig Cymru. Felly, sut mae cael dŵr o gopa'r mynydd i'r gweithfeydd trin dŵr newydd sbon? So dwi yma nawr yn Cwm Strallin gyda Andrew o Dŵr Cymru. Dyma ddechrau y broses glaw, disgyn i'r llyn. Wedyn lawr i'r afon a lawr i'r gwaith a dyn ni'n drin o'n fanna. Nawr dyn ni'n mynd lawr i'r gwaith trin dŵr. So dyn ni yn y gwaith trin dŵr nawr sy'n cael ei bwydo gan y llyn dyn ni newydd ymweld â. Rodri sy'n gweithio fan hyn. Gwed wrth fi am y broses o trin y dŵr fan hyn. Dyna ni yn y gongol o fanna, wrth gweld o hydro turbine. Mae'r dŵr do fewn i'r gwaith, mynd drwy'r hydro turbine, a mae'r trydan da ni'n gorfod yn yna mynd yn ôl i'r grid. Dwi'n mynd ati 2 gemegyn da ni'n adio nhw'n y cychwyn, sef coagulants a pH correctness, a wedyn mae'n mynd ymlaen i'r mission nesa. A dyma'r darn ola'r broses. Drwy posein ydi, dynnu manganese allan o'r dŵr fel bod cwsmeriaid ni ddim yn cael discoloured water. Wedyn chlorine, contact tank ac allan i'r res ac i'r cwsmeriaid. Mor syml â ni. Mor syml â ni. Felly, beth sy'n digwydd os oes yna broblem yn y gwaith trin dŵr? Mae yna ddigon o ddŵr fan hyn i gadw'r cwsmeriaid yn yr ardal i fynd am o leia 20 awr. Maen nhw hefyd yn defnyddio paneli solar yma, esiampl arall o sut maen nhw'n trio cadw costau lawr. Mae'r gwaith trin dŵr newydd sbon yma yn esiampl o sut mae dŵr Cymru wedi ac yn parhau i fuddsoddi, mwyn sicrhau bod eich cyflenwad dŵr chi mor lan a ddibynadwy a posib. Os ydych chi am weld dŵr Cymru yn parhau i fuddsoddi i atgyfnerthu'r rhwydwaith ac ymateb i unrhyw broblem ar unrhyw adeg o'r dydd, rhowch wybod iddyn nhw. Sut? Cliciwch ar y link o dan y fideo a chymrwch rhan yn ei hymgynghoriad. Wneith eich cymryd llai na 4 munud i chi wneud. OK, so cliciwch ar y link mewn 3, 2, 1, clic.